Háhitasvæði í Reykjadal er náttúrulega mjög aðgengilegt. Það er á láglendi rétt við nálægt höfuðborgarsvæðinu. Þannig að þess vegna kannski sækir fólk sérstaklega í það. Það er fjölbreytilegt, skemmtilegt í þessum Grónadal. Svo náttúrulega þessi heiti lækur sem er alveg ekstra skemmtilegt fyrirbæri fyrir fólk að baða sig. Reykjadalur er innan Hengilssvæðisins og gróðurfar þar í heild sinni við þessi jarðhitasvæði er mjög fremur fjölbreyttur. Við erum þarna með hveravotlendi sem er frekar ríkt og svona fjölskrúðugt og einkennandi fyrir Hengilssvæðið. Það þarf kannski að fara að grípa til einhvers konar fjöldatakmarkana á svæðinu og frumskilur auðvitað að afmarka þá göngustíg þannig klárlega að fólk sjáu hvar það á að fara og hvar það má ekki fara. Þannig að það er auðvitað ýmislegt að gera og svo er náttúrulega kannski komið að því hreinlega að hafa landvörslöfna á svæðinu allt sumarið. Það er líka mikilvægt að koma í veg fyrir frekari framkvæmdir á svæðinu. Það er vel sýnileg háspennulína þarna, norður af Reykjadal og það er áhugi á að bora meira þarna og jafnvel fara með vegi þarna og svo framvegis. En ég tel að það sé mikilvægt að halda þessu sem mest eins og það er núna. Ég tel að það vanti miklu, miklu fleiri rannsóknir á ágangi ferðamanna á háhitasvæðum á Íslandi og án rannsókna þá skortir okkur skilning á samspilinu á milli auðlindarinnar og ferðamennskunar og án þess skilning þá skortir okkur forsendur til að stýra áhrifum ferðamennsku rétt. Ferðamenn á háhitasvæði fara kannski ekkit sérstaklega vel saman og það er náttúrulega vegna þess að háhitasvæði eru einstaklega viðkvæm svæði, hveraleirinn sporast auðveldlega til dæmis og hverahrúðrið það er mjög brotkennt, þannig að það sér mjög fljótt á háhitasvæðum ef að ferðamenn fá svona lausa taumana á þeim. Ég tel að ferðamennska og vernd náttúrusvæði geta alveg farið saman, en það er í þessu gagnvart háhitasvæðum eða jarðhitasvæðum yfir höfuð að þá bara þarf að finna leið til að bæði fá að njóta sín, bæði venduninn og að manneskjan fá að njóta svæðana. Ég tel að eitt öflugasta stýritækið er fræðsla og aftur fræðsla. En hvernig við komum henni til ferðamanna er hægt að gera á mismunandi hátt og það eru kannski það sem við þurfum að hugsa okkur aðeins sérstaklega í Reykjadal, hvernig undir að koma fræðslunni betur til skila til ferðamanna. Sko, almennt er bara einmitt þessi ferðamenn. Þeir hafa áhrif á gróðurinn og náttúrulega sífellt traðk á þessum svæðum kemur í veg fyrir að gróðurinn viðhaldi sér, hann æðist, jarðvegur þjappast og gróðurinn fær ekki að viðhalda sér. Þannig að það er svona helstu beinu áhrifin, myndi ég segja. Spurningin er þegar við erum komin svona mikinn fjölda, að þá erum við komin með ákveðin massa túrisma á ákveðnum stöðum, hvort við byggjum ekki bara innviði sem taka við þessum massa túrisma og með því léttum álagið á önnur svæði. Þannig einhvers staðar verða ferðamennir að fara og þá tökum við bara vel á móti þeim á ákveðnum stöðum og höfum bara pott þetta innviði og þjónustu fyrir það á þeim stöðum. Og spurning er hvort að Reykjadalur sé kominn í þann flokk. Ég veit það ekki.